A ver, denle una manita arriba si quieren ver algo verdaderamente cachondo. Ay, hijo de su pinche madre. El bigotito lampiño, mi lápiz. Tienes que buscarle. ¿Por qué te fuiste a beber? Usted recaído, hijo de su puta madre. Y está mal. Estás como Peña Nieto, güey, con la gaviota, hijo de su puta madre. ¿Dónde está la gaviota, güey? Saludos a Roger Guzmán, un saludo. ¿Dónde está la Enrique gaviota? González, saludo. Mira, ahora ser verga dentro del movimiento es valer verga, ¿verdad? Es tener como 20 mujeres, hijo de su puta madre. Y me pongo mal porque ya lo pendejo ya va lejos también conmigo, güey. Pero te tienes que abrir el canal cuando andas fondeando. Zorro. Bueno, tú fondeas con tu mujer, güey. No puedes brincarla, hijo de tu puta madre. Mira, a mí se me revela la chaparra y me apacigo. Y de nuevo le monto al toro, le monto al huracán, güey. Pero tú, mi lápiz, andas bien fondeado con saludos, una puta. Quique. Mira, fui le di una verguiza a los charleros. Verguiza, ¿no? Y al alcohólico le quieren rajar la madre, pártele la madre a la puta, güey. Pártela la madre a la puta, la que trae, güey. Despedázala, güey. Yo me dejé guiar y le rajé la madre a su mamá. Esa no era, güey. No mames, me da chile. Saludos, Liliana. Saludos. Estaba bien jodido, me lo hacía la elotera, hijo de su puta madre. No, y le arriba unas santas verguizas, güey. Le doy unas pinches cachetadotas a ese pendejo del Quique, porque andaba mal, güey. Uno les da la medicina porque andan mal, mi lápiz. Y usted anda bien fondeado, anda valiendo verga por la puta, por la que se va con el tatuador, hijo de tu puta madre. Mira, ráscale bien en el fondo, te gusta la verga. Allá en Chiapas te vi coger con este hijo de su puta madre. Pinches homosexuales, te tenía bien atravesado, hijo de tu puta madre. Por el lápiz no hay pedo, pero por sí sí, puto. Esa lengua se ve que te gusta la verga. Vete pa' acá, papi chulo. Véngase pa' acá. Mira. Vete pa' acá ya. Custodio. Mira. Siéntese. Siéntese aquí, hijo de su puta madre. Mi cabeza parecía reguilete, ¿va? No me dan unos pinches vergazotes, alemán. ¿Quieres que te dé un supositorio? No, verga, tú también me matas, güey. ¿Qué cayó? Mira, a mujer, a mujer, a mujer, a mujer, a mujer, a mujer, se va a ir a coger. ¡Déjalo, güey! ¡Cuánta la verga! ¡Cuánta no regresa, güey! Mira, mira mi lápiz. Quita esa pinche cara de pendejo. Deja de andar sufriendo. Mi novia la borrada, lo que me heredó el pitotín. Deja de andar bandeando por el güey que tatúa. Déjala, hijo de su puta madre. No aguantas la verga. No, que eso es de resistencia. Yo no soy tan pendejo. Cada que bandeo con la amante, mejor corro, güey. Para que no haya pedo, hijo de su puta madre. Pero mira, el pinche alcohólico debe de estar capacitado, güey. El pinche drogadicto. ¿Y cómo no te va a doler si es una sustancia rica, güey? Si es una cosa hermosa. Más cuando le empieza a gotear así como a los golpes. Saludos a Toluca. Que le cae el aceite, ¿verdad? Y te empiezas a pegar así la... Ay, amor. ¿Cómo es esa pinche madre tan rica, güey? Tan sabrosa. Mira, es un jugo bien bonito, mi lápiz. Yo sé que tienes ganas de decirle algo a ese hijo de su puta madre, pero no te animas. Y yo me meto en pedos con ustedes. ¿Y sabes por qué? Porque los quiero ver bien, güey. A mí me vale verga, güey. Bien fondeado el Quique. No, le di una pinche mega vergüenza. Saludos, primero verguía a su mamá.
Bien mierda, le dije que era una pinche sanchadora, güey. Que el pobre de Don Juan. Ah, no mames. Sí. Que qué culpa tenía el señor, güey. Que el soldado mayor no era su hijo, güey. Ese güey es hijo de King Kong, vele los pinches brazotes, güey. Ese güey se pone a dediar a una mujer y la desmadra, güey. No, la parte del canal. No, ya le di una vergüenza y. Y como no podía verguiarlo a cachetadas, que le meto un pinche vergazote, ¿verdad? Le digo, primero se tiene que recuperar, a mí me vale verga cosa de lo que sea. Me vale verga perder la vida. Saludos, arriba Daniel. De la tribuna, alemán. Pero vete bien, güey. Ahora ya ves feo, güey. Te vamos a quitar la presidencia esta noche, güey. Pinche vato abusivo, güey. Si tú propiciaste que le pegaran a mi padrino, güey. Tú le dijiste al chaparro, ahí dan 1,000 pesitos, pero quiero la presidencia. Se los diste, güey. Ya no andes jugando con tus emociones, güey. Estás viendo cómo anda con los triglicéridos, güey. Y tú amasacrando nomás, güey. Mira. Que me voy sobre del Quique, güey. No le quise aventar el historial de la Carlita, güey, no, porque no aguantan la verga. Nomás uno carga la pinche cornamenta con dignidad, man. ¿Verdad? ¿Cómo la has cargado con dignidad, güey? Y es chulo, ¿verdad? Además son los primeros cuernos de leche, o sea, no hay tanto pedo. Tú sabes manejar ese pedo. Eres el padrino, tienes la capacidad, güey. Si se te va la amante, luego, ¿con quién platicas, güey? Cuando te ponen mal, güey. Hay que aguantar la verga, mi lápiz. No la corras, güey. No la dejes ir. Vive con ella. Perdónala, hijo de tu puta madre. Yo estoy capacitado para aguantar aquí la verga, güey. Las veces que sea necesario que ande bandeando, le voy a partir su puta madre, güey. Aunque luego se resienta. Mira, lo trae bien fondeado al pique la puta, ¿verdad? Y para hacerlo reaccionar también que le meto otros vergazos, güey. Y que estos se dejan guiar, no creo que me peguen como esto. Hijo de su puta madre, güey. Casi me vuela la cabeza hace 8 días ahí en la maratónica que hice. Hijo de su puta madre, nomás me iba a decir a... Y este hijo de su puta madre... No se mueva, padre, mamá, de la verga. De su puta madre, ¿verdad? No, güey, cómo pegan de duro. Mira, siento que me fracturó aquí, güey. Mira, cómo me duele ir al huesito de aquí, hijo de su... No, me dio como 6 cachetadas, güey. Pero una chula verguiza, güey. Para que me dijera, no te metas con la Carla. Hijo de su puta madre, güey. Yo te lo juro que no le he hecho nada a la muchacha, nomás le he apadrinado, güey. No van a bandeando con el novio. Yo las saludos a Luis Ávila, Jorge Luis, un saludo a ti. ¿Verdad? Me dio unos pinches vergazotes. Y si mañana viene el soldado, me voy. Y una vez les aclaro, ¿verdad? Pues ese güey sí me mata, güey. Les aclaro para que no te vayas a emputar, ¿verdad? Mira, pero si me pegan al padrino, con dolo, mira, ¿cómo le fue este? Mira, me pegó con dolo como 3 pinches vergazotes. Y me agarraron los 2 ahijados cuando vieron que me iba a pegar este. Me agarraron así porque sabe que vergazo que me da me tira, güey, ¿no? Aguante la verga, padre, que usted tiene la capacidad. Saludos, Liliana. Mira, saludos. ¿Cómo le quedó la mano? A eso. ¿Sí? La verdad. La verdad. Y me pegó el pendejo este del Quique y ya le clausuraron el anexo. Dice que supongo que cuidar a la niña. Métete, que güey. Métete bien, hijo de tu puta madre. Lili, ponte a cuidar a la bebé. Yo ni me la ya. Esperaba ese día. Tú ya no estás en esta junta. La niña necesita pecho, bebé, mamila, no mamila, el pañal. Nada suelta, hijo de tu puta madre, güey. Viene encajoso, hijo de su puta madre. Y tienes que aguantarle la verga. Y no tienes que decir nada. Ya te has sacado de onda. Porque trae sentimiento de culpa, hijo de su puta madre. Trae sentimiento de culpa, pinche maldito perro. Saludos, güey. John Aguirre. Ya ahora eres orador. Ya ahora eres el padrino. ¿Sí? Y subes a la tribuna
y de alguna manera, compañeros, la recuperación para los usuarios. No, no les firmes, vaca. ¿Qué van a decir los del Zeta o de la Meta? O sea, para la puta madre. Yo no sé. Suben a patinar arriba de la tribuna, güey. Ya no hablan. Ya no hablan del pinche defecto, güey. Del alcoholismo, de la drogadicción, güey. ¿Por qué no has podido hacer una vida útil y feliz? ¿Por qué ninguna mujer te ha dilatado ni lapicero que deberías de decir? Yo siento que a ustedes me gusta la verga, hijo de su puta madre. No creo, es el presidente, güey. No, pues si ve al de la gaviota, dicen que lo vieron con López Obrador. No, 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 no. El viejo lo andaba partiendo en dos, hijo de su puta madre, güey. ¿Ya? ¡No aguantas la verga! ¡Esta pinche madre se da, güey! ¡Mira! ¡Este señor, mira! ¡Y no se equivoca! ¡Mira! ¡Ahí está el perro negro! ¡Ahí está mi padrino! ¡Ya los grados están dados, güey! ¡Usted no nació para padrino, para guía, güey! ¡Usted es un pendejo que no ha querido ceder, güey! ¡A la soberbia! ¡Hijo de su puta madre! ¡Anda bien fondeado! ¿Por qué no te dilata ninguna mujer, perro? ¿Qué pasó? ¿Tan rápido? ¿Por qué, güey? ¿Por qué dices que tienes altas viejas y con ninguna te has quedado, pinche chacal? ¡Hijo de tu puta madre! ¿Te gusta la verga? ¿Qué se me hace que te gusta la verga, mi lápiz? ¿Ya? A ver, ¿qué se me hace que te gusta la verga, verdad? A ver, les dije que aguantaran la verga. Necesito un pinche brasier. Lo voy a escoger al azar. Y alguien me lo va a dar. Señora, deme el brasier. Por la buena o por la mala, ¿eh? Yo les dije. A ver, si es de tu calibre, no de tu medida, ¿verdad? A ver, un bilet. Necesitamos un bilet. ¡Ay, sí, bien apuntada, gordoloba! ¡Hija de tu puta madre, güey! Como me dijiste que lo trajera. Oiga, ¿a qué hora te dije, hija de tu puta madre, güey? A ver, mi lápiz. Quítese la blusa, señora, estamos en confianza. Mira, qué chula te ves, güey. Se ve bonita. Ya, que la vean, güey. Ya sabemos que está como de calcetín, hija de la chingada. Ya están caídas. Es de las chichis caídas. Mira. Saludos, Jonah. Saludos. Mira. Lili, cuida esa escuincla que está llorando. Mira. A ver, póngaselo. Yo nunca le he quitado uno a una mujer. ¿Qué pedo, Lili? Tienes razón la vaca, ¿eh? Usa puro corpiño. Tu padrino, mira, Lili. Tiene chichis de limón. A ver, usted, madrina, no le haya la quitada de esto. A ver, póngaselo, anímese. A ver, póngaselo. A ver, ¿qué se me hace que te gusta la verga, mi lápiz? A ver, ¿no hay un tatuador por ahí? ¿Alguien que tatúe? Póngaselo, anímese. Mira qué bonita te ve, mi lapicera. A ver, saque la mano. ¡Ay, la solita se lo pone! ¡Mira qué chula te ves! ¡Mira nada más! Mira, son de engañifas, ¿eh? Porque traen como algodón, mira. Mira, son chichitas, mira. Así te ves bonita. Mira qué chula te ves. ¡Te ves bonita! ¿Por qué no trabajas tu homosexualidad, güey? ¿Por qué no dices que eres penetrado, hijo de tu puta madre, güey? Al alcohólico le cuesta trabajo hablar de eso, güey. Tu madre te parió en una carpa de toros. ¡Ahí te traía! Tú nunca montaste toros, montabas burras calientes, hijo de tu puta madre. ¡Es lo que no dices, zorro! ¡Has valido verga, hijo de tu puta madre! ¡Mira! ¡Mudaste a tu madre, mi zorro! ¡Sigue mamando la verga! ¡Uno no te quiere decir nada! ¡Pero acague y cague el palo, hijo de tu puta madre! A ver, échate el... A ver, hijo de tu puta madre, ¿cómo no, güey? Si tu pedo es de que quieres andar vestido de mujer, a ver, órale, hijo de su puta madre, quíteselo.
¡Órale! Mira qué bonita se ve, güey. Está un poquito cabezona, ¿verdad? Pero está chula, está bonita la muchacha. ¡Está bonita! Mira qué bonita te ves. Necesito una tanga. ¿Quién tiene tanga por ahí? Una que la quiera donar o la escojo. La de la China. Una, ¿cuál quieres? La de la China, a ver, échame la de la China, güey. ¡Órale! Un paso dos custodios a que se la quiten. La del licenciado. ¡Órale! ¡Pásale la tanga! ¿En vivo la quieres o cómo la quieres? Te vamos a dar tu último deseo, güey. Te lo vamos a conceder. ¡En vivo! ¡En vivo, échenla! ¡Échenla! ¡Que le den la tanga! ¡Sí! ¡El alcohólico bandea por una perra, vaca! Bueno, tú bandeas por el Quique, güey. Allá te cogió el Nayarit, el secreto en la montaña, pinche viejo afeminado, homosexual, hijo de tu puta madre. Por eso tu mujer te sancha con tu hermano, hijo de tu puta madre. Que lo sepa todo mundo, güey. Si te gusta la verga. ¿Qué pedo, güey? ¿Ya tienes ganas de hablar, hijo de tu puta madre? Pero ese día que nos verguearon a mí y al presidente, ¿cómo se puso re bien el zorro, güey? ¿Por qué tienes miedo de que se te vaya la mujer? ¿Por qué en el fondo no la perdonas, güey? ¿Por qué cuando la estás cogiendo sientes que está con el otro, güey? Es bonito cuando te traban. Cuando dice, ahí en una parte de la literatura, tuvieron intrigas amorosas. ¿Cómo te parte la madre esa mamada, alemán? Se siente chulo. Pues uno ha andado de culero, ha andado uno de sanchero, y te queda el sentimiento de culpa. Y no es bonito cuando la mujer, verga, no se aventaba el tijerazo, y ahora, ¿cómo? ¿A dónde? Y empieza a coger, y empieza a decir, hijo de su, si me anda haciendo pendejo. Le dices, ¿y a qué hora sales a trabajar? Ay, es que hubo junta con los maestros hasta las 5 de la tarde. Hijo de su puta madre. Y ya la pinche verga se empieza a poner guanga, zorro. Así como cuando tu mujer viene a México a la central de abastos, güey. Y llega con kilos y kilos de bolsa. Por eso ha salido adelante, hijo de tu puta madre. Pues si las mujeres son culeras. No hay mujer buena en este mundo. A todas les gusta la verga, María. ¡A todas les gusta la verga! ¿O no, mi zorro? ¿O vas a decir que la tuya te es fiel, hijo de tu puta madre? Si siempre anduviste de borracho, si siempre te amaneciste en los toros, si siempre te ibas de gira, hijo de tu puta madre. La mejor recompensa al alcohólico es que lo hagan pendejo. El Sancho es como el poder superior, güey. El Sancho es como el poder superior. Cuando lo ves, chingó a su madre, güey. Loco te quieres poner. Cuando lo alcanzas a deslumbrar. Por eso no aguantas la verga con el tatuador, hijo de tu puta madre. Por eso andas huido. Por eso no te encuentras, güey. Nosotros, ¿qué culpa tenemos, hijo de su puta madre? No, qué pinche mega vergüenza me pusiste, hijo de tu puta madre, güey. Jamás pensé. Eras mi vasallo, hijo de tu puta madre. No, y te pusiste re bien, porque no me dio como 5, me dio como 15, güey. Todavía le dice al zorro, pégale para que te comprometas. Este es el mugroso del toques. Véanlo, todavía está. Mira. Uy, huélela, pero huélela tantito, vale verga. A ver, póntela. A ver, mira, párate. Mira qué chula te ves. Mira, ve una vuelta. Mira, hijo de tu puta madre, mira. Eso es lo que siempre has querido ser, güey. Has querido ser como la chinita de bonita. Si le pongo, me ¿cómo te verías
abrazado de mi padrino. Oye, ahorita que se voltee. De Lira, agarrado de la mano, güey, mira, ídolo. Mira, este sí es un padrote de adeveras. Mira, todas quieren con él y no se anda parando el culo como tú, güey, que coges de gratis, mi padrino. Este güey sí ha sabido hacer negocio, güey. Es la mera verga. Un aplauso para el padrote de oro. Hijo de... ¿Cómo te verías? ¿Cuál te gusta? ¿Cuál te gusta? Dime cuál. ¿A cuál deseas? ¿Al Barbas? ¿A cuál deseas? ¿A cuál quisieras, güey? Si usted en el fondo ya no le funciona eso, mira, mira, ya no le funciona, mira, chaquetita, mira. A ver que se te pare, a ver. A ver, a ver, a ver. Ya no, güey. Mira, te tienen trabajado, mira. Te tienen trabajado, mira. Que hable, díganos, ¿cómo está el problema de lápiz?
Díganos por qué está enojado. Ya, mira, ya tiene la cara de enojado. ¿Qué pedo, señor? Dele la perla. Usted que va ahí marcado de por vida, dele la perla. Dígale cómo está el pedo de los liberales y fuera de serie, hijo de su puta madre. Quiere hablar, pero no quiere. Áquese del anonimato, áquese del apadrinamiento, chingue usted a su madre. ¿Por qué no has querido, mi lapi? Mira, te queremos un chingo, pero ya estuvo con el padrino. ¿Quién es el presidente? ¿A qué le vamos a dar la presidencia? Al güey chico. Ay, ahora sí, hijo de la puta madre. ¿Qué se me hace así? ¿Sí? A ver. A ver, le vamos a entregar la presidencia a mi padrino. A ver, padrino, pásele, pásele. Adelante, si usted suma, me pasa. Ya, chambelanes. Ya. Mira, ¿cómo se vería la pinolito? ¿No te gustaría? Ya, dale un marchazo, ya. Eso. ¿Cómo las haces a la puerta, güey? Chambelana, ya que viva la paz, güey. ¿Por qué se pone tan loco, güey? Mira, lo que nos importa es la presidencia. Yo sé que estos tiempos son muy modernos, que podemos tener una presidenta, pero bájenle de huevo. Señora presidenta. La señora presidenta. Piénselo bien, güey. ¿Quién te nos ha hecho harta mamada? Y ya nos pegan los de la tercera edad, güey. ¿Quién vota por el lápiz? Ah, ay, no me. ¿Quién vota por el Wichi? Con ganas, hijo de su puta madre. Por última vez, alemán. Ya me dijeron, güey, que una vez te vieron así medio, que traías unas tangas. Ah, es que venía en la ropa de paca, güey. Vamos a ponerlo a votos, güey. ¿Quién está de acuerdo con lo, que levante la mano, pero bien? Que lápiz siga siendo el presidente. Cuéntanos tú, pendejo coreano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nada más 14. Ay, pero Ramón levantó la mano, ¿no contó? No, sí, levantó. Don Ramón no la levantó, don Ramón, sí. Bueno, 14. ¿Quién está de acuerdo que el Wichi sigue siendo el presidente? Verga, Wichi. ¡Róbate las urnas, güey! Voto por voto. A ver, voto por. Verga, güey. ¿Qué pedo con la presidencia? ¿Sí, día de veras? No, vamos a las Dixon, güey. A ver, que pase, van a ver. Yo creo que pásale, güey. Sí, pasa, Dixon. Ya está muerto. Ya está muerto, güey. Mira. Es que un programa tan verga como el de nosotros no puede estar sin presidente. Nuestro padrino, el chapaneco, que la última vez qué vergüenza te dio. Qué chula vergüenza te dio. Bueno, nomás para recordarte, güey, no se te olvide, luego el recagoso. ¿Y el zorro no lo promueves? No, el zorro es un pendejo. Saludos, Valentino Alcocer. Saludos. Puta madre, güey. ¿Cómo te hacía como regalo, güey? No, pinche encajoso, el hijo de su puta madre, güey. Bueno, ¿de qué condado eres, hijo de tu puta madre, güey? No, pero el zorro le tiene que dar la bienvenida al presidente, güey. A ver. A ti no te soy yo. Este movimiento no puede estar sin presidente. No. Otra vez. Franco. ¿Dejamos al Wichis? Dame agua fría. No. Yo diría que a Armada. ¿Dejamos a Lápiz?
¿O dejamos al dicho con la Dixo, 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 Dixo? Y a mí que están hablando los discos. Un aplauso, un aplauso. ¡A la mía! ¡A la mía! ¡A la mía! ¡Bomba! ¡Su madre! ¡Su madre! ¡Bomba! Mira, ya hasta los dientes se están enderezando, güey. Unas palabras, señor. Ah, pero que pase la primera dama. Ah, mira, sí, sí, está bien. Que pase la primera dama. Que pase, señorita. Porque ay, era bien pavoneada. Bien putota. Unas palabras para el movimiento liberal y fuera de serie que le va a hacer la entrega el... La señora presidenta. Unas palabras. Buenas, muy buenos días, compañeros, amigos. Agradecemos desde el fondo de mi corazón. Agradezco a toda la gente que el día de hoy me regaló el voto de confianza. Prometo y juro completamente no fallarle mi movimiento. Estoy con ustedes y agradecido. Un aplauso. ¿Cómo va a ser el plena del dinero de la caja fuerte? ¿No? Sí. ¿Para mañana? Mañana en el Congreso. Entonces, siéntese, señor presidente, con la primera dama. Vamos a echar palancas de Morelos. ¿Qué se me hace? Que nos vamos a llevar el Congreso. ¡A huevo! ¡A huevo! Ya tenemos al presidente. Nos va a echar la mano, güey. Es lo que cuesta. ¿O qué quieres que se te cierre el pinche anexo? Con la meta. ¿Quieres que te eche la pinche maldición, hijo de tu puta madre? Ya, el soldado y el otro ya andan bien fluidos, ¿eh? ¿Quién sabe si vayan a llegar mañana? No, y eso me conviene a mí. ¿Quién sabe si le queda la mano? A este ya no le va a pegar la mano. No, en ese rato le dieron un sillazo. Y casi le quiebran la otra. Entonces, señora presidenta, ¿cómo le vamos a hacer? Dígame de una vez. ¿Cómo le vamos a hacer? Sí. ¿Me seguimos? Tapando lo importante. Sí, para que no clausuren el Mil Face. Saludos a todos los participantes que están viendo esta bonita reunión. Gilberto Gil, saludos. ¿Sí? Sí, puta madre, como tu cabeza no te ha dado vuelta como regalé, hijo de tu puta madre. No, güey. Qué vergüenza me metiste, hijo de tu puta madre, güey. La culpa la tuvo ese güey por defenderlo, ¿ah? ¿Cómo no ando defendiendo? Y al último me putearon a mí. Ya no me vuelvo a meter, güey. Ay, ya si se quieren verguear, pero soy bien metiche, pues sí, hijo mío, güey. Pero o sea, no. Que te gusta andar de metiche, hijo de su puta por madre. Favor. ¿Cómo quedamos entonces? ¿Tablitas o les seguimos? Ah, ya, tabla, ya. Hijo. ¿Cómo no los voy a querer, güey? No los quiero, los amo, güey. Mira mi alemán, aquí he salvado mi vida, güey. Akira, el movimiento me ha dado todo. Tienes que rápido con agua. Otro, otro. Ya quédate, lápiz. Ay, qué chingas. Hijo de tu puta madre, ya todos estamos rehabilitados, güey. Bien pendejo. Bien pendejo.